Da ceceh. Manira mastu cai jani dadi macan ané galak. Ida Begawan Kalpasraya ngwangun pasraman di alas Sukawana. Ida sampun sué ngwanaprasta. Ida wantah ngrayunan woh-wohan lan dondonan kémanten. Saderana pisan kauripan Idané. Ida Sang Wiku taler asih ring beburon cerik kantos beburon gedé. Buron galak sakadi macan, singa, gajah, taler kaasihin. Ida Begawan madué ubuhan asu asiki, adanina I Poléng. Cicing ento satia pisan nampingin Ida Begawan ngwanaprasta. I Poléng tusing ngamah bé, tusing galak, maimbuh anteng ngijeng di pasraman. Sedek dina anu, rikala Ida Begawan Kalpasraya malinggih di betén punyan kayuné, nadak sara I Poléng malaib tur nempil di samping Sang Wiku. I Poléng kliwat jejeh, awakné ngejer, matané nelik, tur ikutné kincuh. Ané ngranang ipun ngetor jejeh buka kéto, sangkaning kakepung macan tutul. I Macan nagih nyarap I Poléng. Da ceceh. Manira mastu cai jani dadi macan ané galak. Ucap Ida Begawan sinambi ngurut-ngurut tendas cicingé. Nadak sara, macan tutul ané nguberin i cicing alas, prajani makirig jejeh, sawiréh nepukin macan galak kabinawa di samping Sang Begawan. Macan tutul ané layah ento lantas makecos mengkeb ka betbeté. Sawatara buin pitung dinané, I Macan siluman pakardin Sang Begawan malaib sangkaning jejeh. I Macan siluman ngrereh Ida Begawan. Ané ngranayang I Macan siluman jejeh krana kakepung singa layah. I singa sayaga nrekem I Macan siluman. Da jejeh, Poléng. Ané jani manira mastu cai dadi singa ané galak kabinawa, ucap Ida Begawan. Ningalin ada singa galak di samping Sang Begawan, singa ané layah makirig tur macelep ka alasé bet. Singa siluman marasa bangga sawiréh ngidang nyerihang musuhné. Ané jani, I Singa siluman ngancan wanén malali joh uling pasraman. Nanging nadak sara singa silumané ento ngeling sangkaning jejehné kaliwat. Ipun mengkeb di durin Ida Begawan. Da jejeh, manira lakar mastu cai dadi gajah ané siteng mawisesa. Tan pasangkan, di samping Ida Begawan majujuk gajah gedé turin galak. Ipun ningtingang batisné makadadua tur nyerit keras ngresresin ati. I Gajah siluman lantas ngepungin musuhné. I Gajah siluman makraik keras ngawinang beburon saisin alasé makejang jejeh. Maimbuh I Gajah Siluman nabrak punyan kayuné kanti pungkat. Betbetané dangsah kajekjek. Ngancan makelo, gelurané ngancan makin pasraman. Ida Begawan uning ring parilaksanan I Gajah Siluman ané jelé. Rikala gajah gedé galak kabinawan tur lakar ngrusak pasraman, Ida Begawan masabda, "Sing dadi kéto. Jani manira mastu cai ka jati mula dadi cicing." Ané jani, di samping Ida Begawan, ada cicing poléng ané ngeling. Cai dadi gedé siten. Kéwala tusing dadi nyapa kadi aku. Cai suba engsap tekén paukudané. Ento makada manira mastu cai buin dadi cicing. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.